Khai le tomno ci khat sung Pasian kammal kikum khawm ni inah. Kikupkhop dinah, ka deih Pasian kammal Thessalonika masa lian 5 neu 16, 18na hi in cin, tua simkhawm ni inah hehpihna tawh project tha zong na kigensak unla. Inah hih tuni inah, tomno ci khat sung inah kikup ding inah a thulu ka koih nop pen bang hiam cih leh lungdam kohna mah ci nuam ing maw, in lungdam kohna a manphatna tuni inah gento lai leng ut ing. Thessalonika masa a lian 5 a neu 16 pan 18na i et takteh bang ci hiam cih leh, lungdam tawntungin thu ngen niloh unla, bangbang hong piang taleh na lungdamna uh Pasian kiangah ko tawntung un. Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hanginah tua bang nuntak zia ding pen Pasian a deih ahi hi ci mawk hi. Halleluiah. Amen. I vekpi inah hong kisuaksak inah i vekpi in simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Bangbang piang taleh na lungdamna uh Pasian kiang ko tawntung un. Khazih Jesu tawh na nuntakna sung uhah hih bang zia in na om ding uh Pasian in a hong deih ahi hi. Amen. Tu sung tenginah Topa, kammal hih lungdam kha sunginah ka lung ngaingaih takteh hih Lai Siangtho mun pen ka lungsim ah hong suak mahmah thu khat le hong kilo mahmah le ka thangah hi a, bang hangin thangah ka hiam cih leh lungdamna, lungdam kohna cih pen Jesu Khazih tawh a kipawl mite in a nuntakna sung uah lungdam kohna tawh nisim a nungta thu ngen niloh ding cih pen hih bang zia nuntakna pen Pasian deih nuntakna hi ci se hi. Amen. Jesu Khazih tawh i kipawlna sungah, na nuntakna sungah Jesu nei ngei, Jesu tawh kipawl ngei i cih leh tua sungah na nuntak zia ding pen bang hiam cih pen hih lai mun, hih Lai Siangtho in hong gen hi. Zia, hih bang zia cih tak ciangah zia le tong mihing khat i hih nak leh, nuntakna khat na neih nak leh zia le tong nei hi teh. Nang i zia, nang i dan cih i dan pen a gen nuam hi a, hih dan zia a cih pen bang hiam cih leh lungdam ko dinginah thu ngen tawntung ding tua zia tegel ahi hi. Halleluiah. Jesu tawh kipawl khin ahih manin tua Jesu tawh i kipawlna sungah lungdam a ko tawntung dingte, tua nangawn zong lungdam koh pen bang ci hiam cih leh bangbang hong piang taleh ci mawk e. En bel lungdam ko tawntung ding i cih i ngaihsut takteh bang kingaihsun zaw hiam cih leh lungdam kohna pen i lungdam nading khat hong om tak ciangah lungdam ko dingin ngaihsun hi hang. Ahi zongin hih Lai Siangtho in lungdam ko tawntung ding, thu ngen niloh ding a cih pen bang hiam cih leh bangbang a piang zongin hi mawk hi. Topa in telsiamsak ta hen. Tua ciang bangbang piang taleh cih a lungdam koh ding penpen a hamsa mahmah thu khat hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih tawh kipawl lopi in tua dan a kinei thei lo ding nuntakna hi mawk ahi ve pen. Jesu nei kei lehang, Jesu tawh kipawl kei lehang bangbang piang taleh lungdam vo cih pen a kilungdam thei ngiat lo ding thu hi a, ahi zong Jesu a nei nang le kei in pen bangbang piang taleh lungdam koh theih nading thu om mawk ahi ve. Halleluiah. Jesu Khazih tawh na kipawlna uh a cih tak ciang kipawl cih pen tunin tawm khat kipawl cih thu hong gen nuam ing. Tunin kei te bang ei pen pawlpi khat i cih tak ciangah, kipawl khat i cih tak ciangah, pawlpi khat i a deihna pen bang hiam cih leh semkhawm, gelkhawm, vaihawmkhawm, kalsuankhawm, kithuahkhawm cihna hi. Pawlkhat cih ciang, pawlkhat cih pongmawk inah cikmah biakinn la tung ngei lo, a pualam om cip kei, kum khat a khat vei zong kikhawm ngei lo cih pen pawlpi khat i cih pongmawk hang kithuahna om kei leh pawlkhat pen a min bek hi inah, ahi zonginah bangci dih a kithutuahna tak sepkhop theihna om thei lo ahi ve. Jesu Khazih tawh kipawl i cih tak ciangin zong Jesu tawh nisima tonkhopna a gen ahi ve. Jesu tawh nisima kikholhna a gen hi, ute naute. Jesu Khazih um i ngaih cih ziau tawh kipawl hi loin, amah na up a leh bangci a nungta na, amah tawh nisima kalsuan khopna, tonkhawm, kithuahkhawm, nungta khawm cih pen ahi ve. Tua ahih man tua dan na nuntak khopna sungah lungdam koh tawntungna, bangbang piang taleh lungdam koh theihna pen na sungah hong om ding hi. Halleluiah. Bangbang hunin kuate lungdam ko thei hiam cih leh, Jesu nei ngei a ci ziaute hi loin Jesu tawh nisim a tonkhawmten ko thei bek ahi ve. Tunin Jesu tawh a kipawl dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nisim na kihuat dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Hih i nuntakna sungah tua bang zia, tua bang ngeina a nei dingin Pasian hong deih hi ci ahih manin lungdam kohna cih pen Pasian deih nuntakna na hi hi. Amen. Pasian in leitungah i nuntak zia ding hong gen, hih lai munah bang hiam cih leh lungdam kohna tawh nungta den ding nisim inah. Lungdam kohna tawh nungta ding. Tua hi a leh Pasian deih nuntakna a nungta ta hi teh. Halleluiah. Amen. I lungdam koh ding pen ngaihsunsun ding hanga simsim ding. Halleluiah. A koh, i koh ding khong a om melmel lo hun zong tampi tak om kha mante. Ahi zonginah koh ding pen ngaihsun teitei leng om hi ei ute naute. Tua ahih maninah Lai Siangtho sungah tukhai thubulphuh Lai Siangtho Late 104na sungah lungdam kohna tawh ama kongpi lut un a cih sese pen a tua ding om ding hi cih pen Lai Siangtho a gen khol ahi ve. Na lungdam nading khat peuhmah bel om ding hi cih pen a om ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih maninah tua lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut ding hanga phatnate a sungah hong pai ziahziah ding ta hi. Halleluiah. Tunin Topa lungdam kim ding thupha hong pia ta hen. I lung a dam hia le guai? Amen. Bangbang piang ta leh lungdam ko un. Philippi a lian 4 neu 11na pan 12na en pak lehang bang kimu hiam cih leh, hih Lai Siangtho sungah tua i album thak sungah zong ken laina zong phuak ing e maw, tua en khawm dih ni guai. Sim ngiat leng ut ing maw. Hehpihna tawh suaksak ve vua le sim khawm leng ut hang e. Philippi a lian 4 a neu 11na paninah, bangbangin om taleng a lungkim thei dingin a kisinsa ka hih manin hih bang ka hong gen ciangin ka kitangsapna a hong pulak nuam ka hi kei hi. A banah 12na en lai ni maw. Cihmawhna, cihtheihna a sinsa ka hi hi. Tua ahih manin ka hau a ka zawng zongin, ka vah a ka kial zongin, koi mun koi munah om taleng a lungkim thei dingin a kisinsa ka hi hi, ci mawk hi. Halleluiah. Bangbang hong piang taleh a lungkim thei ding a kisin hi ing ci. Amah lungkim theih ding a kisin pen bang hiam cih, Pasian sung lungkim ding a kisinsa ci ahi ve Paul in. I theihtheih mah bang hi, Philippi Lai Siangtho bang pen lungdamna Lai Siangtho buk kici ngiatin Paul in ah thong sungah a gentheih haksatna sung pan a at bang hang, tua sungah bangbang na om taleng kei pen a lungkim dinga, Pasian sung a lungdam dinga kisinsa hing, lungdam a ko veve dia kisin a kiseksa hing a ci hi ve. Halleluiah. Tua hi cianga bangbang hunah lungdam ko veve dia cih pen tua dan Khristian nuntakna hi ei ute naute. Na lungdam koh ding bei cih bang om ngei lo hi. Tuna i thunget pulaknate ka zak takte bangte tha ngah ka hiam cih leh, tu kha sung teng bang, aw, ka innkuan sung mah Pasian thuhatna kim, ka tate tua cing ci, hawmthawhna, hawmthawhna tamte pen tha ngah khol lo zaw in. A hiang ka tate thu mang hi, ka innkuan sung nuam hi, Topan thupha hong pia cihte tha ngah ka hi ve. Tuate pen bang hang hiam cih leh upna tawh zong a kipulak hi a, tua tak ciang zong ahi dan i pulak theih zong thupi ahi ve. Ei pen khatvei tak ciangah i neih nai loh, ahi nai loh bekbek thunget ding, nget ding vive ngaihsun ih manin, tu kha pen bang hanthawn nuam kiam cih leh nget ding pen na mangngilh unla lungdam koh ding na phawk un. Bangteng ngen ding kiam ci a Pasian kiang kiging ken kekai lo ding in ah maw, bangteng lungdam ko ding kiam ci pen ngaihsun ding hi. Amen. Topa hong sepsak sate lungdam, hong piaksa tate hang lungdam. Tua ciangah tu sungte bang ka lungdam kohna, ka thungetna pen bang hiam cih leh Topa nong piak tate, nong piak zi hoih hangin lungdam ing, nong piak tanu tapate hangin lungdam ing. Lungdam koko ka hi ve Topa tungah. Halleluiah. Tua bang lungdam thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na zi hangin na lung a dam hiam? Pasalte, papite, na zi hang na lung a dam hia? Nupite le na pasal na lung a dam hia? Ngon om phiau phuah bawk lungdam. A lungkim nai lo bang ke. Lungdam sawm ding hi hang. Numite khong i lung, i kiten i khithong sawt pian le pe i lungdam ding khong hamsa pian thei ve maw? Ai om kei taktak leu maw? Guai buai mahmah hi hang e. Khai, datukin bang zan ni genin, liapin tawmvei na hong sepsan lian bel ka buai dan a ci ve maw, bang khu kei dan hi. Kei zong a tua bang mah kai ve. I zite khong na sem ding i deihsa manga sem taktak leu ei zong kitang thei lo e maw? Tua ciangah zi i neih khong zong lungdam ding. Zi hoih Topa nong pia. Topa aw, zi hoih hong pia teh ci lungdam ko ding hiam? I tate zong Topa ta hoih nong piak man lungdam ing ci ding hiam ute naute? Halleluiah. Topa pawlpi hoih nong piak man lungdam, sia hoih nong piak man lungdam ing ci dih sin vua tu kha mahmah. Halleluiah. Tuni mahmah tua ci thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. I tate pen en khat vei tak ciangah mihing pen bang mun a kikhel ding ci i ngaihsut takteh mihing khat peuhpeuh in hawmthawhna ai ke ahi a ginat lohna gen leng kikhel inte ci kha hiang. Tua pen kikhel mahmah hi. A hoihna sunsun na gen ciang kikhel zaw hi ve mi pen. Hong thuman uh takteh a thumanna lian hoih ei, thumang si cia tua nong sih lungdam si na cih theih lian takteh a nuntakna uh pen amau kikhel nopna a pua hi ve. En pen hawmthawhna pekpek nisim zongzong hanga lungdam ding i ngaih theih, i neih theih loh takteh nuntakna pen kilamdang thei lo hi. Tuni-in ah lungdam dingin ah Topa'n hong pia thei, hong pia ahih manin ah lungdam sawm ding hi hang. Hih ciang i tunna lungdam ni. I tate hih ciang tun toh theihna lungdam ni. Ei zong tuni ciang Pasian min i phat theihna, hih ciang i om theihna lungdam ni hi hang. I khantoh nop luat man khatvei ciang kihawm thawhthawh thei hi hang a, i pawlpi sung mahmah i khangnote ahi zongin ah i hawmthawhna khatvei tam thei ahi zongin ah tuni-in ah hawmthawhnate kimangngilh phot ni-in ah tu kha sung bek ahi zongin maw. Tu kha sung pen lungdamna kigengen ding. Halleluiah. Inn tun tak ciang zong i tate tungah ama hoihnate, thupisaknate gengen ni hang cih tua tuni-in hong hanthawn nuam lai ing. Sawt nawn ken cei guai. I cih ciang kilungdamsak photphot dia maw. Ina lungdam kohna sungah ka focus nop pen bang hiam cih leh, nuntakna sungah lungdamna i cih pen i Khristian nuntakna sungah upna kisam hi. Ka lungngaih takte lungdam kohna cih pen upna na kisam mawk ahi ve. Ka dotna khat na lungsim uah na ngaihsut ding khat hong gen ning ina. Ei thu-um mite Paul in bang ci hiam cih leh, muhna tawh nungta lo-in upna tawh nungtate a kalsuante hi hang ci ahi ve maw. Tua leh upna tawh nuntakna nang koici dan na zang a? Upna tawh nuntakna cih pen nang a dingin ah definition, na khiatna bang hiam cih na kingaihsun dih sin vua na. Upna tawh kalsuanna, upna tawh nuntakna koi danin na ngaihsun vua na? Koici dan hiam leh upna tawh nuntakna na ngaihsun uh hia? Lungdam tawntung theih nading Lai Siangtho sungin kei hong gen hi lo. Lai Siangtho in lungdam tawntung hong cihcih pen, gentehna banah mihing khat in, ahih kei kei in ahi zongin ah, sia khat in ahi zong, ama i phuahtawm thu tawh lungdam tawntung vo maw, haksatna sung lungdam vo maw, bangbang piang tawh lungdam vo hong cih leh pen no, siapa hong cihsa mah, amah zong lungdam tawntung zo lopi. A lungkia thei zel si, ahih kei leh amah tua ci si hong ci leu cin pen kei gen tawng ahih manin ah tua pen hong ci thei hi uh teh. Ahi zongin van le lei a bawl nang nuntakna hong piangsak pa in ama kammal tawh lungdam tawntung vo, bangbang piang ta leh lungdam vo cih pen tunin hong gen sawnsakin tua hong pulak ahih manin tua pen kei i hong ci hi nawn loin Pasian kammal kong sim ahih manin ah kilungdam tawntung thei ding hi cih pen na um thei uh hiam? Lungdam kiko tawntung thei ding hi cih pen na um thei uh hiam? Bang hang hiam cih leh van le lei a piangsak pa, lungdam tawntung theihna a guang pa, hong pia pa in hong ci ahih manin na up ding pen kitangsam hi. Tua ahih man tua pen na up zawh kei leh pen lungdam tawntung lo ding cina, ahi hang tua munah upna tawh nuntakna pen kisam hi. Tua ahih manin ah lungdam tawntung ni, ahih kei leh lungdam ko ni i cih tak ciangin ah na ngahsa thuphate sim ding cih ciang number khatna ci ni a niam pen. Tua tawh mi khempeuh pen hong huai kim. Nihna bang om ding? Tua hintakah na muh thuphate, tua hintakah na san thuphate, gentehna bangin ah, na nasepna ah, ahih kei leh khat peuhpeuh ah promotion ngah, na upmawh lohpi a thupha sang vat na ciah lungdam ko ding. Nihna hi ta, sen nihna. A sen thumna pen bang hiam cih leh upna tawh nuntakna lungdam kohna hi. Na ngah nai loh thupha zong Jesu Khazih in ngah khin na hih manin lungdam koh theihna pen upna tawh nuntakna hi ta hi ve. Halleluiah. Tua dongah tuni-in ah a taito dingin Topa'n hong deih hi. Na ngah nai loh thuphate nangawn zong lungdam a kokholh thei dingin Topa'n hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungdam koh zawh tawntungna, lungdam tawntung cih pen upna kisam ahi ve. Tunin tua upna Topa'n hong pia ta hen. Halleluiah. Luka lian 17 a neu 11na sung i muhmuhsa, i theihtheihsa hi. Ahi zong tawmcik khat enkhawm pak leng ka ut pen ah bang hiam cih leh, Jesu in ah miphak 10 a damsakna sungah bang ci hiam cih leh, nakpitakin tua miphakte pen, Topa Jesu aw, kote hong hehpih in ci-in kiko hi ci. A neu 14na sungah Jesu in amaute a muh ciangin, pai unla siampi va kivelsak un a ci hi ci. Jesu in pen thu ngetsak a, khut nga a bang ngiate hi lo in ah, amaute a kikoko takte, note va pai unla hua siampite va kivelsak vo ci ziau in ah thu pia ziau hi. Hihte in nasep pen bang hiam cih leh, 15na te, amaute, 14na a banah en lehang, amaute va pai uh, a va pai uh ciang lamkalah a dam uh hi ci mawk ahi ve. Gentehna bangin ah, a tua miphakte in ah Jesu tawh la kisukha lo, la kilawng kha se lo. Ahi hang Jesu i kammal in ah, tua hi, va pai vunla, tua siampi va kivelsak un a cih takte, amau zong, Jesu zong va naih, Jesu kiang va pai phei nawn lo, amau in bang ci hiam cih leh tua a zak uh Pasian kammal tungtawn in ah kihei in tua siampite lamah a pai uh hi ta hi. Gentehna bangin ah biakinn zuan ding uh maw, Jerusalem ah biakinnpi zuan ding uh maw, koi ah pai ding hi maw thei khang in ah, ahi zongin tua a zak uh Pasian kammal tungtawn ah hong pai uh a, tua upna tawh maw, um ziau in ah hong pai uh takte, koi tangah dam ci ta? Koi tangah dam? lamkal ah dam uh hi ci hi. Tunin i dam nading pen lamkal thumanna sungah kidam hi. Upna tawh kalsuanna i thumanna sungah kidam ding hi. Thumanna cih zong upna nei kei kimang zo lo ding na hi mawk ahi ve. Pasian deih bang nuntakna cih zong upna om kei a kizui thei lo ding na hi hi. Tua ahih manin hih Pasian kammal lungdam ko tawntung thu ngen ni lo ci-in hih tegel kituaisakin a gen pen bang hiam cih leh hih a khiatna tawm khat hong gen suk nuam lai ing. Upna tawh i neih takteh, upna tawh i nuntak takteh lungdam kiko tawntung zo hi cih pen tuni-in ah ka gen nop thu ahi hi. Amen. Tua ahih manin a khatna bang hiam cih leh upna tawh nuntakna i cih pen bang hiam cih leh, kalmasa bang hiam cih leh thungetna ahi hi. Tuna dena kong dotna sungah upna tawh nuntakna koici dan hiam kong cih takteh no bang ngaihsun hiam bel thei lo ka hi ve. A hiang ken ka lungsim ah bang Pasian hong hilh mawk hiam cih leh upna tawh nuntakna i cih pen thungetna kalmasa hi cih Topa hong theisak mawk ahi ve. En khat vei tak ciang Jesu in hong sepsak hi ciang um lel ing ei cih om kei ka hi ve. A hiang Pasian in hong sepsak sa pen na muh theih nadingin upna tawh kalkhat nong suan a thu nong nget kul hi. Thu na ngetna pen tuni-in ah na upna ka thu nong nget kul a, tua thu nong ngetna ka kalkhat a suan na hih manin ah na upna gah pen na muh ding pen hong kinai pah hi. I pawlpi sungah bang tunai a lungdam kohna tawh kidim in nuzamte bang lungdam koh biakpiakna hiang lui ahi ve maw nung deuh a. Nuzam tung pana ka tengkhansa ka thangah khat pen bang hiam cih leh a thungetna pen thupi sa mahmah ka ve. Thu ngenngen cih pen upna pa kei le kingen zo lo hi ei ute naute. Pasian hong pia thei ding hi, sem thei ding hi cih ngaihsutna khat, upna khat nei kei le thu kingen zo lo hi. Tun zong thu i nget zawh lohna pen a takin ah i upna pen Pasian tawh om taktak zo lo. Ahih kei i deihna khat pen deih taktak zo lo cihna hi lel hi. Ut taktak leng maw guai, kipaikhia hi. Ut taktak leng maw kisemkhia nuam hi. Upna gamtatna om lo, upna bang ci hi a le a si ci hi ve. Tampi tak tua dan om hi hang. Bang hang hiam cih leh thungen tampi kimu lo, thungen tampi mu kei leng bang ci, i up hang gamta lo ahih manin a si upna tampi tak om hi. Tuni-in a hing nuntakna, i upna a nuntak theih nading kalkhat suanin thu i nget kul hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Nuzam in bang pen a thunget pulak sim a bang ci hiam cih leh tu kha hi lian ahi. Tua pen thupi sa mahmah ing. Kei bang pen tua thungetna pen tua pen hoih a sa a ciamteh lian ka hi. Topa tu kha na nong sep kul. Topa tu kha na ka haksatnate pan zong suaktasak in. Topa tu kha na na lamdang sem in. Tu kha a sep kei zong mai kha hong ton takteh tu kha hi lel hi. Halleluiah. Tua dan a up tentan manin ah Topa'n manlang takin ah a sem hi. En pen tua piang kei leh hong piang nawn ken ci, ci pahpah hi hang. Tua pen up taktak nai lo hi. Tawmvei bek upna hi tua pen. Um cih tak ciangin ah bang hiam cih leh hong pian masiah tuni hong piang ding hi vaw. Tuni hong piang nai kei leh zing ciang hong piang ding hi vaw ci, a tuni sima um ding. A tu kha sima um ding. Topa'n sem thei hi mawk hi. Halleluiah. Topa'n na lamdang sem ziahziah ta hen. Ute naute lungkia kei un. Ni kha om lai hi, kal om lai hi, lungdam koh ding bei nai lo, hong ciah, hong pai ziahziah lai ding hi, lamkal ah om lai hi, lungdam koh ding. Nang a ding thupha na min om lai hi. Halleluiah. Na muh ngei loh thupha, na san ngei nai loh thuphate om zihziah lai, um in. Topa'n hong pia ding hi. Tuni-in tua upna i neih nak leh lungdam kohna pen hong pai ziah, lungdam koh zawhna pen hong pai ding mawk ahi ve. Amen. Tua kal khatna, kal nihna a tawpna dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, upna tawh pulakna. Jeremiah lian 1 neu 2na pan a 3na sungah i et takteh bang ci hiam cih leh, thu haksa khatpeuh na tuah takteh lungdam nadingin ngaihsun zaw un ci hi. Amen. Hihte pawl i sim hanga pen hoihtaka lungngai kei leng kitel lo thu ahi ve. Sanggamte thu haksa khatpeuh na tuah, tuamtuam khatpeuh na tuah takteh lungdam dingin ngaihsun zaw un cih pongmawk pen kei hong hanthot, kei thusuak pongmawk, ahih kei leitung pilna khat tawh ka ngaihsut thu hi leh pen kuaman sang zo lo ding hi. Ahi zongin Pasian in ama kammal tungtawn a gen ahih manin ah i san kei leh ei kisumin, i san leh ei adingin thupha hi ziau hi. Bang hiam cih leh thu haksa khatpeuh na tuah takteh lungdam dingin ngaihsun zaw un cih pen ngaihsutna a gen hi a, tuni-in ah nang i feeling a gen hi lo hi. Na ngaihsutna na puah ding, na khel ding a gen ahi. Zaw cih kammal in bang gen hiam cih leh kiteel thei cihna hi. Lungdam dinga ngaihsun ding maw, ahih kei leh lungkham dinga ngaihsun zaw ding? Na ngaihsutna sungah nang teel ding hi. Hih bang zia, hih dante na tuah takteh bang ci a leh na upna uh a picing, a kip semsem ahihna kilang ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Haksatna sung a lungkim, a lungdam thei veve din Topan thupha hong pia ta hen. Ko bang tua hih thu kong gen ding mah hiam thei lo ka hi ve. Tu kha sung mah zong hamsa ka sak hun tampi tak om. Ahi zong tua sungah Topan a upna hong sinsakin Pasian in pen siang gen leng Jesu Khazih tawh a tonkhawm a nungtate pen maw, i tuah haksatna i cih khempeuh Satan kiang pan hi lo hi ci tun hong gen nuam hi. Na upna koi ciang hiam ci hong sit den hi Topan. Halleluiah. Tua hong kisin kei leh, tua dan hong kibang khem kei leh nang cikmah ciang khangto thei lo hi teh. Na khantoh nop taktak leh haksatna na phut kul hi. Tua haksatna in Pasian hong kinaisak ding Jesu tawh na kikholh nak leh. Tua Jesu tawh na kikholh nak leh na haksatna in Pasian hong kinaisak ding a, Pasian tawh na kinai nak leh na upna kiam ci om lo na khang semsem ahih manin na lamdang hong piang na hi mawk hi. Ko bang na lamdang piang ziahziah mawk ahi ve kan kuan sung va. Leiba khong kiphei op to ziahziah mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Upna i cih pen ute naute aw, Hebrew lian 11na sung i simsim sa mah bangin ah, tua sung a gen upnate pen Lai Siangtho sungah upna i cih khempeuh, Noah bang gentehna a gen takteh Noah in Pasian tawh kikhawl in ah um ahih manin ah Pasian midikin, mihoihin, miphan sang hi a cih sungah Noah pen tembaw lam o cin um mahmah napin lam kei kei leh sepkhiatna pa kei kei leh midikin kisang thei lo ahi ve. A gamtatna na zui kei leh maw? Abraham zong upna pupi ci hi tua sungah. Ahi zong a tapa pia ngam, a kei a nuntakna mah a behphung a sanggamte naute nusia in paikhia ngam kei leh upna pupi kici thei tuan lo hi, bangzah tan a up hang. Topan telsiamsak ta hen. Tuni zong thu um hing i kicih ciang bangzah tan na up hang bangmah piang lo hi. Ahi zong na upna tawh na kalsuan a thu nong nget takteh na lamdang piang hi. A san nihna bang ahi ta, thu upna sungah a um ciang hi bek lo in kal khat suanin thu ngen, thu ngen ngen, thu ngen ngen, upna ih man ngen ngen na hi ve. Upna ih manin ah a nihna bangci pulak lak hi teh. I pulak takteh i pulak bang a ki-at hi pan hi. Ka gualzo ding hi, ka lawhcing ding hi, ka daupai hi, Jesu Khazih na cihcih takteh bangci na upna pen a kem bek hi lo in ah pulak lak na hih manin ah na pulak kammal pen hong pai mawk ahi ve nang tungah. Lai Siangtho sung bangci hiam cih leh Paunak a lian 18 a neu 20na sungah bang ci hiam cih leh, mi khat in a kampauna hangin gilvahna ngah ding a, a thugenna hangin nuntakna ngah ding hi ci mawk hi. Amen. Paunak a lian 21 a neu 23na bang ci hiam cih leh, kampau a kihip zote lungkhamna tawh kipelh hi ci se hi ve. Halleluiah. Kampauna khong zong kikem zo leng lungdam ding hi ziau ahi ve. Kikep zawh loh mah lungkhamna a puak khong zong hi thei ahi ve. I Lai Siangtho mun ka sim ciang ka nuih bang a za zian ahi ve maw? Kampau a kihip zote lungkhamna tawh kipelh hi ci hi. Guai, na giate kiang kampau kihip in ci o. Lungkhamna tawh kipelh leng a bang ci hi leh a lungdam ding hi lel hi hang. Tua leh a gen nop pen bang ci na kampauna thupitna gen hi. Tun na up le pulak ngam in. Na up le pulak ngam in. Na up le kalsuan in la thu ngen in. Tua pen upna tawh nuntakna i cih pen. En a koi dan hiam cih ngaihsunsun gamla pia koi ta golsak kei in a upna tawh cih ciang a deih ta i deih khat pai din kawk den thu ngen in thu, upna tawh la kei in cih dan ngaihsun kha yang hi lo hi. Na up a leh tuni a genteh bangah Pasian tuang pia ding hi, tuang sepsak ding cih um lian na hih manin ah pulak lak ding. Zingsang na tawh kei bang zingsang ciang ka thawh tak ciang khan sung teng inn sung teng pai. Hih inn sungah Pasian nopna tukum bang ei bang ei a le tukum pen i thupulpu. A zah sagih thupha, a zah sagih thupha Jesu min tawh i suah tung hi. A zah sagih thupha hih sungah om khin ta hi. Lungnopna mi, vantung cidamna, vantung nopna, vantung gualzawhna hih sungah mi studio khan sungah lut phei lupna khan teng a pai. Pulak lak, pulak lak a man nopna mai kan sungah. Halleluiah. Thu um i cih tak ciangin ah tua na kampaunate a kigen hi. Na lungsim ah upziauhna hi lo hi. Na gamtatna thu na ngetna, na upna hang kalsuan thu na ngetna pen tunin Topan mu nuam hi. Tua ahih man Topan na lamdang sem lai ding hi. Amen. Zingciang mahmah pan thu kingen ding hi. Amen. Tua ahih manin ah i vekpi a kim ding hi hang. Pawlpi mite kim sawm ding hi hang. Thu na nget takteh na upna, upna nei na hih lam kithei pan hi. Tua ahih manin ah na upna pen tunin ah Topan hong mu nuam hi. Topan a muang taktak hiam na thungetna bek a kilang hi. Topa hong muang lua ngei cih ziau ding hi lo lo in ngen ngiat ding hi mawk hi. Ama kiang na zuat takteh Topa bel mite mi lungdam hi ci Topan. Amen. Topa kiang na zuatna, amah na belhna, amah na muanna kilatna hi. Tua ahih manin ah i vekpi a Topa zuan ngiat ding hi hang. In ka tawpna a bang gen nuam lai hiam cih leh, Late 50:23na sungah, biakpiakna dingin ah lungdam piakna hong paipih mi in kei hong pahtawi ahi hi, ci hi. Tuni ah lungdam biakpiakna, lungdam kohna Topa mah i lui takteh, gentehna biakpiakna pen kalsimin lui hang e maw. I nuntakna sung biakpiakna a hingtak kipiate hi hang. A hiang lungdamna hong paipihte in kei hong pahtawi hi ci sese. Biakpiakna i lui veve lungdamna tawh pai leng Topan deih se hi. Halleluiah. Pasian i phat ding tak ciang zong a taktakin lungdamsa man phat leng Topa na nuam se hi. Amen. Thu na nget tak ciang zong nang personal time ahi zongin ah koikoi ah thu na nget tak ciang lungdam kohna tawh pan hamtang den in. Tua pen thang pia nuam lai ing. Bangci-in ah lungdam ko masa ding hiam cih leh, khatvei ciang bel i haksatna teng tawh Pasian kiang i zong i zot hun om, tua tak ciang zong khatvei kimangngilh dektak ahi ciang a, bek kik in ah Topa, tuate na nget ma, Topa aw, tua dan nong pia si a, mawtaw nong pia si, tuni ciang mawtaw tua ning nong pia si, inn nong pia si, a nuam pen ante, a lim pen ante nong pia si a, a nuam pen inn sung nong omsak si a, tuate la kik in tuate tawh lungdam ko masa. Tua dan lungdam kohna tawh i lut takteh Pasian in ah i deih i kitangsapnate a tel lua hi ve, i nget nai lo hang, a dangte i pai nai lo hang a maw. Amen. Tua ahih manin tuni in ah lungdam kohna Topa tawh lui ding hi hang. Tua na nuntakna sungah mi khat in ah hih pa hih nu pen Jesu tawh kipawl hi ci hong muh takteh mi lungdam ci hong muh ding thupi mahmah hi. Khatvei tak ciang ei pen a thu um lote sangah lungkham in a menmen zaw thei maw? I nasepna khongah a takah lungdamna i sungah om hileh, tua Jesu hong piak lungdamna om hileh pen lungduaina zong om ahi ve, lungdam leng maw? Lungdam leng i lungduai. Tua ciang lungdam leng piakkhiatna ki-ut ahi ve. Kipiakhia zo. Tua ciang tua dia Topa in hong deih ngiat ahi ve. A lungdam mi ahi dia Topa hong deih hi. Lungdam a koko mi ding Topa hong deih hi. Tua ahih manin ah HMC pawlpi mite hih lai munah tuni in ah Pasian kammal za khempeuh mi in hong muh takteh hih nu hih pa pen mi lungdam hi cih khat hong muh ding thupi hi. Hih nu tawh kikhawl leng ka lungdam ve, Topa in tua dan hong deih ahi ve. Amen. Tua ahih manin tu a cian lai nite ah bangci ding hiam cih leh, nang hangin zong mi lungdam ta hen. Halleluiah. Nang hangin mi lungdam ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang hangin mite lungdam in kipak ta hen. Nang hangin mite lungdam lungnuam ngiat ta hen. Tua ahih manin i sungah Topa Jesu teng ahih manin tua lungnopna in tuni in ah a thakin hong tuam ta hen o. I vekpi in dingto ni in ah, lungdam, ka lungdam cih la sakhawm ding ei maw taw. Topa hong itna kikhel ngei loin, khatvei takteh Pasian in hong ngaih kei, Pasian tawh kigamla ing i cih pen a taktakin Pasian pen ei tawh omkhawm den a, ei amah tawh i lungsim a kigamla hi zaw bek hi. Tua ahih manin hong mong nei lo amah hong itna, hong hehpihnate lungngai in tuate a lungdam ko ding hi hang. Lungdam ko photphot in na lungdam nang pen hong ngak zihziah hi. Lungdam na koh photphotna in na thupha ding